votre avis, hein, entre Kylian Mbappé et Lamine Yamal, qui est le meilleur joueur? Entre les deux, qui est le meilleur joueur? Donnez votre avis en commentaire. Entre Kylian Mbappé et Lamine Yamal, qui est le meilleur joueur? Qui joue bien? Moi, j'ai déjà fait mon choix. Je vous dirai mon choix, mais j'attends votre choix aussi. Entre Lamine Yamal et Kylian Mbappé, qui est le meilleur joueur? Donc, qui joue bien? Qui a une bonne finition? Moi, j'ai fait mon choix. J'attends votre choix aussi. Merci, abonnez-vous pour ne pas rater une prochaine vidéo.